d wid i d-yeqqimen yid-neɣ tikkelt nniḍen, d abrid n leslak i d-yuɣalen ɣer ɣur-wen, imi tadwilt d tadwilt-nwen, yeɛni nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Tanemmirt i wid akk ladɣa i d aɣ-d-yettarun, i d aɣ-d-yessawalen akka s ttawil n tilifun. Nutni ɛeqlen iman-nsen, ssnen iman-nsen, Belɛid, Ǧamila, Faḍma, Nureddin, yeɛni aṭas yid-sen, mačči d yiwen n yisem, yeɛni ad t-id-nini. Tanemmirt-nwen, lbaraka n Sidi Ṛebbi yid-wen, ladɣa aṭas akka n widak d-yemlalen d tafat n Lmasiḥ. Arezqi Kamal, ɛeslama-nwen. Sellmek. Tanemmirt. Twejdem i wakken ad nkemmlet awal? Newjed. Akka. Am yal ass. Tanemmirt, tagi d tabrat i d aɣ-d-yusan sɣur gma-tneɣ Ǧamal, ad t-nebder. Ǧamal, ad k-iniɣ azul fell-ak, kečči akked tmeṭṭut-ik d warraw-ik, Amaziɣ akked Yugurten. Ǧamal, cfiɣ, yeɛni nesɛedda akkenni lɛesker, asmi i nesɛedda lɛesker, yeɛni nekk lliɣ d amasiḥi dima di tmurt, keččini ur telliḍ ara d amasiḥi. Ass-agi tketbeḍ-aɣ-d tabrat, teḥkiḍ-d cchada-inek, tenniḍ-d belli tuɣaleḍ d amasiḥi akked twacult-ik, yeɛni annect-agi d ayen yessefraḥen s waṭas. Tenniḍ-d di tebrat-ik, nekkini d ilemẓi, d amasiḥi, luleɣ-d deg useggas kada wa kada, di taddart flan. Aql-in d ababat n sin n warrac, Amaziɣ akked Yugurten. Tameṭṭut-iw daɣen tumen s Sidna Ɛisa. Ayagi ɣur-neɣ waḥed n 3 iseggasen aya. Ad ḥemdeɣ, ad cekkreɣ Sidi Ṛebbi imi i yi-d-yefka tagnit, mlaleɣ-ken-id kunwi, donc la chaîne-agi-ni Lḥayat, abrid n leslak, dɣa d tedwilin nniḍen. Annect-agi daɣen ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi imi yettkemmil yesɛedday-aɣ-d deg ubrid, yeɛni di tudert n leḥmala akked twacult-inu. Ṛebbi yettbeggin-aɣ-d annect-agi di tektabt iqedsen, seg wasmi nuɣal d imasiḥiyen nettidir annect-a. Annect-agi yakk i wakken ad awen-d-iniɣ daɣen belli lliɣ yakan uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, lliɣ d adyani, lliɣ ṭṭebbiqeɣ akkagi, lliɣ di ddin, ttẓallaɣ, bɣiɣ ad ɛebdeɣ Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad ɛeǧbeɣ i Ṛebbi daɣen, meɛna ulac, ur ttḥussuɣ ara belli qerbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ur ttḥussuɣ ara belli ssneɣ Sidi Ṛebbi. Yeɛni am akken a Kamal, oui, Ǧamal, am akken a Ǧamal ul-ik yefreɣ, ɣas akken ad txeddmeḍ yakk annect-a, lameɛna ul-ik ulac Sidi Ṛebbi deg-s. Annect-agi d ayen tḥulfaḍ, d ayen d-tḥekkuḍ. Tenniḍ-d annect-agi d ayen i yi-demmren, d ayen i yi-pusin akkagi i wakken ad fkeɣ isteqsiyen i yiman-iw, anda lliɣ, anda leḥḥuɣ, amek yeɛni ass-agi nekk d aqbayli, amek ara dɛuɣ neɣ ad ẓẓalleɣ i Ṛebbi s lluɣa nniḍen, lluɣa i d-yettwaḥettmen akkagi, yeɛni Ṛebbi ma yella akka, ma yella iɛǧeb-as wayagi, neɣ ma ilaq ad nkemmel ad nxeddem akka ddyana, dima Ṛebbi yebɛed fell-aɣ. Alors, wigi yakk aṭas n yisteqsiyen i d-ikeččmen tudert-iw, akka i yenna Ǧamal, annect-agi d ayen i yi-yesfeclen, i yi-yesdikurajin. Dɣa yiwwas, mi walaɣ akka Lḥayat, la chaîne-agi-nwen, ssneɣ daɣen mlaleɣ kra n watmaten n Weqbu, atmaten n Weqbu, ad sen-fkeɣ azul d ameqqran imi nutni d wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, d wid akka daɣen illan deg-sen aṭas i ɣ-d-yessawalen, gar-asen Muḥend Ameẓyan, ad ak-fkeɣ azul d ameqqran a gma-tneɣ. Ihi, yenna-yak wigi d wid, yeɛni, i d-yeslulen deg-i aḥulfu n leḥmala, aḥulfu, yeɛni, belli Lmasiḥ d amsellek ameqqran, d win yeddren i wakken ad yi-isellek ula d nekkini, dɣa din fkiɣ tudert-iw i Sidna Ɛisa. Tanemmirt a Ǧamal. Tanemmirt i wid nniḍen i d-yeqqimen yid-neɣ. Yeɛni, ma yella wawal a Kamal ara d-tiniḍ ɣef wannect-agi, gma-tneɣ Ǧamal. Akka akk i tḍerru di tmurt n Leqbayel, akken i qqaren, lexbar n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ɣ-d-ifka 2000 iseggasen-agi, lmeɛna-s kra n win yellan d anelmad-is ilaq ad ibeccer i wayeḍ. Ad nwali am gma-tneɣ Ǧamal, d wiyaḍ ḥkan-as-d, hedren-as-d ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeqqel yumen. Même nekkini diɣen, hedren-iyi-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, qqleɣ umneɣ, akka akk i tḍerru. Donc, ad nwali Sidi Ṛebbi, xas ur nesɛi ara ttawilat i f ad nbeccer awal n Sidi Ṛebbi zik, abeɛda zik tura nesɛa tilivizyu-agi, nesɛa radyu n Ddeɛwet n Nnur. Meɛna, Awal n Sidi Ṛebbi ur tezmireḍ ad t-terẓeḍ. Tzemreḍ ad terẓeḍ bnadem, tzemreḍ ad tgreḍ bnadem ar lḥebs, lameɛna awal n Sidi Ṛebbi ur tezmireḍ ad t-terẓeḍ. Wid i ɣ-d-ittmuqulen, wid i ɣ-d-ittwalin, Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, ad ǧǧeɣ iman-iw, ad yi-d-afen wid i yi-ttnadin seg wulawen-nsen. Yeɛni wagi d lweɛd i d-yenna Sidi Ṛebbi, nessaram kan, ihi, ad neṭleb i Sidi Ṛebbi akka tura i wakken Sidi Ṛebbi, yeɛni ad d-iger afus-is, ad d-yesban iman-is, ad d-yesban tidet-ines i kra n wid i t-yettnadin seg wulawen-nsen. Amin. A Sidi Ṛebbi, taswiɛt-agi kan ad d-nqerreb ar ɣur-k, i wakken ad ak-d-nini, tamezwarut, tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-inek, tanemmirt ɣef lbarakat-inek, tanemmirt ɣef mkul ḥaǧa i d aɣ-d-tettakeḍ kul ass, tanemmirt ɣef lmakla, ɣef tissit, ɣef ṣṣeḥḥa, tazmert, ɣef ayen i d aɣ-d-yezzin, a Sidi Ṛebbi, ɣef mkul ḥaǧa, xaṭer kul ayen i nettwali yettbeggin-d tazmert-inek, yettbeggin-d ccbaḥa n wayen tzemreḍ ad txedmeḍ, ad tebnuḍ, a Sidi Ṛebbi, s tezmert-inek. Amin. Ass-agi nebɣa ad ak-d-nessuter, ad ak-d-nini belli aṭas n yemdanen, aṭas n yergazen, aṭas n tlawin i k-yettnadin, a Sidi Ṛebbi, seg wulawen-nsen, bɣan ad k-issinen, bɣan ad issinen tidet-inek, bɣan ad ttusellken, a Sidi Ṛebbi, tirwiḥin-nsen ad kecment ɣer lǧennet, a Sidi Ṛebbi, ad ttusellken, ad ttwaɛfun si ddnubat-nsen, a Sidi Ṛebbi. Ass-agi nebɣa ad tennaleḍ, nebɣa ad tẓureḍ, a Sidi Ṛebbi, wigad i d-iqqimen akka yid-neɣ, a Sidi Ṛebbi, smeḥsisen-d i tedwilin-agi-nneɣ, smeḥsisen-d i wawal-ik, a Sidi Ṛebbi ameqqran. Nessaram d akken imdanen-agi, wa ad s-tefkeḍ targit, wa ad tmeslayeḍ ɣer wul-is, wa ad s-d-tefkeḍ une vision, wa ad s-d-tefkeḍ, ad s-txedmeḍ un miracle di tudert-is. Ma yehlek ad t-tesseḥluḍ, ma yella yesɛa kra n weɣbel ad s-t-tekkseḍ, ad d-tbeggneḍ tazmert-ik. Imi keččini, a Sidi Ṛebbi, teddreḍ, theddreḍ, tselleḍ, a Sidi Ṛebbi, i teɣri n win ara k-d-yessiwlen. Tanemmirt deg yisem n Sidna Ɛisa, a Sidi Ṛebbi ameqqran. Amin. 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 Yelha aṭas, yelha aṭas. Am gma-tneɣ Ǧamal, i d aɣ-d-yeḥkan cchada-ines, yemlal-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s netta akked tmeṭṭut-is, yeɛni d twacult-is. Annect-agi d ayen yessefraḥen aṭas, Arezqi. Naɛam. Lbaraka tameqqrant. D rrbeḥ ameqqran ma tesɛuḍ tameṭṭut-ik d tamasiḥit, surtout. Xaṭer, akken i qqaren s teqbaylit, ur tezmireḍ ara ad teqqneḍ azger s aɣyul. Ḥaca wid isellen, wid yettɛufun akka aɣyul neɣ izgaren. Lameɛna lemtel-agi yesɛa azal d ameqqran, yesɛa lmeɛna-is meqqren. Ayen, amek yeɛni, mačči ma tzemreḍ ara ad teqqneḍ azger s aɣyul, axaṭer aɣyul yejbed lǧiha, azger yejbed lǧiha. Ur ttemsefhamen ara aṭas. Donc, tameṭṭut akked urgaz aussi, ma yella mlalen-d, ur ttamnen ara i sin s yiwen n liman i ten-isduklen akka, s yiwet tmuɣli, s yiwet la conviction, ur d-qqareɣ ara d lmuḥal ad msefhamen, yezmer ad msefhamen, mais aṭas n lxilaf i d-yettilin, yiwen ad ijbed akka, wayeḍ ad ijbed ar lǧiha nniḍen. Lameɛna bɣiɣ kan ad sen-iniɣ i imasiḥiyen, wid izewǧen, sɛan akka tilawin-nsen ur yuminent ara, neɣ i tmasiḥiyin tiyessetmatin ur yesɛin ara, i izewǧen, sɛant irgazen-nsent ur yuminen ara, ad ṣebren, ad kemmlen di tikli-nsen, axaṭer Sidi Ṛebbi d ameqqran, yeqqar-d deg wawal-is, ɣef lǧal, ama d argaz, ɣef lǧal-ik keččini yumnen s Lmasiḥ, ad ṣfuɣ tameṭṭut-inek, xas ur tumin ara. Yeqqar-as i tmeṭṭut aussi la même chose. Ɣef lǧal-im kemmini yettamnen s Lmasiḥ, ad ṣfuɣ argaz-im, axaṭer dduklen d yiwet n lǧetta. D acu daɣen, ad ttẓallan ɣef, ama d irgazen ttẓallan ɣef tlawin-nsent i wakken ad amnent, ad sen-fken surtout cchada, leḥmala, cchada zeddigen, cchada yettɛeḍḍimen isem n Lmasiḥ. Xaṭer labud ad tbeddel tikli-k ma telḥiḍ akked Lmasiḥ. Donc, acu ad d-iniɣ, vraiment ṣṣber akked leḥmala d ayen yelhan, ttweṣṣiɣ i wakken, meḥsub atmaten-nneɣ neɣ tiyessetmatin-nneɣ ur yesɛin ara akka, akken i d-nniɣ akka, les conjoints-nsen ur uminen ara, ad sen-ṣebren u ad ttẓallen fell-asen, axaṭer Sidi Ṛebbi yezmer ad ixdem lmuɛǧizat d timeqqranin. Wigi d les conjoints, yeɛni, anda, neɣ d les couples, anda yiwen d amasiḥi, yiwen mačči d amasiḥi. Axaṭer nettmagar-d aṭas aɣbel-agi. Zzwaǧ d ayen yelhan, d Sidi Ṛebbi i t-ixtaren, d Sidi Ṛebbi i t-id-ixedmen, i t-id-iswejden, c'est le plan de Dieu, akken d-neqqar. D leqsed n Sidi Ṛebbi, yesdukkel argaz akked tmeṭṭut i wakken ddunit, akka d-newweḍ ass-agi. Akken ad ftin. Akken ad ftin, i wakken ad ččaren ddunit, yernu iburek-iten. Wass-agi, nettwali lfakya aussi, nettwali dderya, lukan mačči d annect-agi, atan tekfa ddunit, tenger ddunit, cwi kan Sidi Ṛebbi, meqqret tezmert-ines, meqqret lqedra-ines, ihegga-d yakan le plan neɣ leqsed i umdan, voilà, s umata, argaz d tmeṭṭut. Kamal. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan ɣef Urezqi tura mi d-ihḍer. Akkagini, yura-d acu d-nniḍ, akkagi yura-d di Tira Iqedsen, zemreɣ ad t-id-ɣreɣ, Karim? Ma tebɣiḍ. Tira Iqedsen d lɛinṣer, amek ad d-niniḍ, d lɛinṣer i d-nettagem, i d-nettagem yal ass. Donc, ihi, ad d-ɣreɣ. Ɣer-d. Ad d-ɣreɣ, bien sûr. Sidi Ṛebbi yellan d Illu yenna, ihi, ur yelhi ara i umdan ad yili weḥd-s. Ad s-d-xedmeɣ tamɛiwent ara yilin d tamtilt-is. Deg i d-iqqar Sidi Ṛebbi yexdem tameṭṭut. Ur yelhi ara i urgaz. Ur yelhi ara i urgaz ad yeqqim weḥd-s, donc yexdem-as-id tameṭṭut d tamɛiwent-is. Donc ass-agi-nni, tameṭṭut d tamɛiwent n urgaz. Lukan nwali kan ifassen-nneɣ, ad twaliḍ, llan sin ifassen, yella uzelmaḍ, yella uyeffus. Llant snat wallen, donc amek akken i s-qqaren, deux paires. Ihi argaz ur yezmir ara ad iɛic mebɣir tameṭṭut. Tameṭṭut kif kif diɣen, ayɣer? Xaṭer Sidi Ṛebbi ixleq-iten-id bac ad ɛicen ensemble, i wakken ad d-fken dderya. Lameɛna ass-agi ad nwali di ddunit yettili imenɣi. Wagini d ayen i nettwali kul ass. Lameɛna ansi d-ikka imenɣi-agi-nni gar urgaz akked tmeṭṭut? Ilaq ad t-nẓer di tazwara. Asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi amdan, amdan iɛuṣa Sidi Ṛebbi, yedneb, donc yella ddnub deg umdan. Meɛna, ass-agi-nni aɣbel anda yella, aṭas i k-yeqqaren nekkini ayɣer i ttnaɣeɣ d tmeṭṭut-iw, wagi d lemtel. Ilaq ad nẓer belli uqbel amdan ad ineɣ d tmeṭṭut-is, yettnaɣ d yiman-is. Nekk acḥal d abrid i d-teḍra, ttnaɣeɣ d yiman-iw, tfehmeḍ amek? Ttnaɣeɣ d yiman-iw. Ur ẓriɣ, tikwal as-iniɣ akka, tikwal as-iniɣ akkagi. Ihi, ḥaca ma d agla yesɛa yiwen ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i yezmer ad yeɣleb iɣeblan. Ayɣer? Laxaṭer bac ad tɛiceḍ d tmeṭṭut, ur tezmireḍ ara, amek ad d-iniɣ, d lmuḥal ad tili ur tedneb ara, ur tɣelleḍ ara, ur txeddem ara ayen diri, c'est-à-dire ur teqqar ara yir awal, je ne sais pas, i temɣart-is, i tnuṭ-is. Yezmer ad yili wannect-a. D ayen i izemren ad yili. Ayɣer? Xaṭer amdan d amednub i yella. Lameɛna tella kan yiwet lḥaǧa, Sidi Ṛebbi, asmi d-ifka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ifka-yaɣ-t-id mačči bac ad ɣ-d-yernu ddiyana nniḍen, akken i ttemxemmamen wiyiḍ. Lameɛna yusa-d bac ad ikemmel ddiyana. Amek i d-yusa ad ikemmel ddiyana Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-aɣ-d la grâce neɣ yewwi-aɣ-d nniɛma, bac nniɛma-agi i ɣ-d-iqqaren, semḥet akken ad tettwasemḥem. Daɣen, ass-agi tameṭṭut-ik ma tedneb, semḥ-as, ẓẓall fell-as. Hata wacu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Donc, ma tedneb, yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ ma teɣleḍ, yeɛni. Ma teɣleḍ, d tagi bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Imi leɣlaḍ deg umdan i yella. Nekkini ɣelṭeɣ. Nekkini ɣelṭeɣ. Baba yeɣleḍ, yemma teɣleḍ. Fiḥel ma tenniḍ-d. Annect-agi, c'est pas la peine ad t-id-tiniḍ, xaṭer d amdan i telliḍ, hein, donc, Arezqi. Kan ad nekcem ar ddnub-agi, mačči d yiwen n ddnub i yellan, mačči d yiwen n ṣṣenf. Lameɛna ddnub s umata d ddnub, akken i s-ihwa lḥal. Xaṭer imdanen ttxemmimen akka, ama yeḍra-d kan twaɣit, ama kan yella kra yexdem umdan, meqqar akka, ayen ttwalint wallen, lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ iruḥ akter n wayagi-inek, ma txemmemeḍ yir axemmim deg wallaɣ-ik. Anwa ass-agi ur yettxemmimen ara yir axemmim deg wul-is? Iqqar-ak dɣa deg wawal n Sidi Ṛebbi, aḥeqqi idneb sebɛa iberdan. Nekni werɛad ad nwali yiwen idneb kan à l'attaque, ad t-ndebbez. Fahmeḍ? Mačči d ayagi ma ur d-isawel Sidi Ṛebbi, axaṭer awal n Sidi Ṛebbi, mi d-nernu deg wawal-ik, yenna-k, ur ttḥasabet yiwen akken Sidi Ṛebbi ur ken-ittḥasab ara. Voilà, ad nkemmlet deg le sujet-nneɣ, xaṭer dagi ilaq ara neffeɣ. Imi k-d-nniɣ ɣef ddnub-agi, ɣef tmeṭṭut, mi nettmeslay neqqim toujours ɣef ddnub n tmeṭṭut, gar urgaz d tmeṭṭut, bac akken kan i wakken amdan ur yettɛassa ara lɣelṭa n tmeṭṭut-is, neɣ tameṭṭut ur tettɛassa kan lɣelṭa n urgaz-is. Tfehmeḍ? Donc, ma nuɣal-d akka ar zzwaǧ, akka d-nenna di tazwara, asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi ddunit di 5 eyyam, ass wis setta ixleq-d argaz. Argaz ixleq-it-id weḥd-s di tazwara. Lameɛna imi argaz yufa ara iman-is, itqelleq weḥd-s, bon, bien qu'il yella di lḥeḍra n Sidi Ṛebbi, yella Sidi Ṛebbi ur d-qqareɣ ara, dɣa yetqelleq-nni, y'angoissé, yebɣa ad ineɣ iman-is, loin de là. Lameɛna ẓriɣ belli txuṣṣ-it lḥaǧa. Sidi Ṛebbi s yiman-is yeẓra belli txuṣṣ-it lḥaǧa. Yesseɣli-d fell-as iḍes, yekkes-as-d si la côte-ines, akka i d-qqaren akka, yexleq-as-d tameṭṭut, yekkes-itt-id seg-s, si lǧetta-ines, i wakken ad ɛemren ddunit, i wakken ad tili leḥmala, ad ɛeḍmen isem n Sidi Ṛebbi, ad walin akk. Telḥa ddunit, malheureusement, yesseɣli-ten cciṭan, ɣlin di ddnub, lameɛna ass-agi Sidi Ṛebbi yebɣa toujours tawacult ad tesɛu amkan-is di tgelda n Sidi Ṛebbi, ad tesɛu amkan-is di tmetti, u ad d-tɛeḍḍem isem n Sidi Ṛebbi. Axaṭer ulac tawacult i d-ijbiden ara isem-is si Lmasiḥ, non, si Sidi Ṛebbi s yiman-is. Voilà. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, kiki kan, rapidement, xaṭer zzwaǧ yelha, yeqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi aussi di Ecclésiaste, yenna-yak, axir ad ilin sin dduklen, surtout argaz d tmeṭṭut. Xaṭer ma yella, ouais, xaṭer ma yella yella wi ɣlin deg-sen, wayeḍ ad t-id-yerfed. Lameɛna daɣen amrar neɣ amek i s-qqaren, tazrurt, akka i s-neqqar nekkni sɣur-neɣ, tazrurt ibnan neɣ iẓḍan, yettwacudden, iẓḍan s tlata yixfawen akkagi n wemraren, telha akteṛ. Yeɛni, d acu lmeɛna-is? Argaz akked tmeṭṭut, ma yella yiwen iɣli deg-sen, ad t-id-isali wayeḍ, ma yella llan di Lmasiḥ, ilha akteṛ ad d-xedmen tazrurt, axaṭer sin imraren ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ tazrurt, mais s tlata imraren, rapidement ad tt-id-txedmeḍ. Lḥaǧa iǧehden, jbed ɣef iman-ik ur tesseɣraseḍ ara. Ixef wis tlata d dderya. Dderya, bien sûr, dderya, ama lukan ad nehḍer, neɣ imi d-nniɣ lḥaǧa i nezmer ad nawi lweqt aṭas deg-s, mačči d yiwet lḥaǧa i yellan. Dderya daɣen ma ad d-ternu, tettnernu afud. Inak Sidi Ṛebbi, ur d-yekkis ara Ḥewwa seg uḍar n Dawed, n Adem, bɣiɣ ad d-iniɣ, smeḥt-iyi, seg uḍar n Adem i wakken Adem ad tt-yerkeḍ. Ur tt-id-yekkis ara seg yiɣes yellan deg uqerru i wakken ad d-tekk sufella-s, nnig uqerru-s. Lameɛna yekkes-itt-id di tlemmast, yekkes-itt-id di la côte-ines, seg yidis-is, i wakken, yeɛni, ad tili dima ar yidis-is, dima d tamɛiwent-ines. Yeɛni, yecbeḥ aṭas imi ara yili nefhem ayen yebɣa ad yexdem Ṛebbi yid-neɣ akked deg-neɣ daɣenni. Annect-agi d ayen yessefraḥen s waṭas. Ad nkemmel kan ameslay-nneɣ ɣef wayen yeɛnan la relation neɣ assaɣ neɣ lɛalaqa gar urgaz akked tmeṭṭut-is, ama d imasiḥiyen, ama mačči d imasiḥiyen. Xaṭer nessaram d akken ad nili, yeɛni, d nnehwa, d nnaṣiḥa, d lfal, d imɛawnen ula d nekkni, ulamma, yeɛni, i medden merra. Voilà, amin. Aṭas n wigad i ɣ-d-yessawalen, ɣ-d-qqaren, "Ɛṭiken ṣṣaḥa ɣef wayen i d-theddrem, axaṭer ayen i d-teqqarem, même dɣa yiwen yenna-t-id, ad s-nini ɛṭik ṣṣaḥa, yenna-yak, nbuɣni dɣa tmurt-ik, yenna-yak, même limamat-nneɣ ur d-qqaren ara di leǧwameɛ ayen i d-teqqarem kunwi." Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, aṭas i mu yeɛǧeb lḥal, aṭas i mu yettaɛǧab ara lḥal, s wacu? S tin akka n zzkara, s tin zeɛma, axaṭer teqqel-aken d imasiḥiyen, theddrem ɣef Lmasiḥ. Lameɛna, ad s-d-nini, i d-iniɣ, nniɣ-ak-d, Lmasiḥ d tidet. Ayen yellan, ulac wi d-yennan nekki d tidet. I lukan yella wi d-yennan nniḍen d tidet si zik, tin ahat ur ṭṭafareɣ ara abrid akken n Lmasiḥ. Mais siwa Lmasiḥ i k-yennan nekki d tidet, d tidet, d tudert, d abrid, d tudert. D imi ma nehder akka ɣef yisem-is, bɣiɣ kan ad ken-id-sseqsiɣ, init-d, yeɛni, seg wasmi i d-nebda nettmeslay, yeɛni, init-d anda d-nenna awal, neɣleḍ deg-s, yeɛni, nessexṣer-d akka, nregm-d, nenna-d lḥaǧa ur telhi ara, yeɛni, ma yella ulamma d wid i ɣ-d-yettmuqulen, zemren ad aɣ-d-rnun, ad ɣ-d-inin tikkelt tennam-d akka, ur ilaq ara ad yili wannect-a. Neqqar-d dima ilaq ad yili leqder, ilaq ad tili lehna, ilaq ad tili tegmat, ilaq ad yili leqder gar urgaz d tmeṭṭut-is, dderya d imawlan, ainsi de suite, ainsi de suite. Nekkini, a gma, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neqqar-d ilaq, ilaq, ilaq. Lmeɛna imi d-neqqar akka ilaq. Awal-agi d-neqqar akka ireṣṣa ɣef yiwet n lḥaǧa. Ur ireṣṣa ara, amek ara d-iniɣ, ɣef yiwen ufiluẓuf, neɣ ur ireṣṣa ara ɣef umdan, argaz aserti neɣ un homme politique. Ay kra n wacu d-neqqar ireṣṣa ɣef wayen yuran di tektabt n Sidi Ṛebbi. Ihi ass-agi nekkini, win ara d-inin belli, c'est-à-dire, il n'est pas d'accord, ur yeɛdil ara yid-i, mačči yid-i ur yeɛdil ara. Ilaq ad nexdem lemgarda dagi, nexdem la différence i yellan dagi. C'est-à-dire, bnadem qui n'est pas d'accord, ça veut dire, il n'est pas d'accord d la Bible, c'est-à-dire d win i d-yuran di Tira Iqedsen. Ilaq ad nẓer akkagini. Xaṭer awal n Sidi Ṛebbi yura-d dagini. Win yellan mgal tira n Sidi Ṛebbi, yella contre Ṛebbi. Bɣiɣ kan ad d-ɣreɣ, ad kemmleɣ imi d-nehder akka ɣef urgaz d tmeṭṭut, ad d-ɣreɣ yiwet tseddart. Donc, même Lmasiḥ aṭas i d-ihḍer ɣef twacult, amek i ilaq ad telḥu. T-id-ɣreɣ. Ay irgazen, mkul yiwen deg-wen ilaq ad iḥemmel tameṭṭut-is akken iḥemmel Lmasiḥ tajmaɛt n imasiḥiyen, yerna isebbel tudert-is fell-as. Lmasiḥ asmi d-yusa ar ddunit, neqqar-it-id, nettɛawad-it-id u yecbeḥ. Nekk ar ɣur-i d ayen icebḥen. Lmasiḥ yettwasemmer ɣef umidag, neɣ sur la croix, deg udrar n Gulguṭa. Ayɣer i yettwasemmer? Yettwasemmer ɣef yal imdanen bac ad d-asen ɣur-s. Lmasiḥ icebbeh l'église, neɣ taglizt, icebbeh-itt ar tmeṭṭut. Donc, akken iqqar Sidi, akken d-iqqar, akken i isebbel Lmasiḥ iman-is ɣef teglizt. Ihi daɣen netta, ass-agi, argaz amasiḥi ilaq ad yexdem kullec ɣef tmeṭṭut-is. Ala xaṭer, akken i qqaren, c'est une institution divine, d lḥaǧa i d-yexleq Sidi Ṛebbi. Ma d Lmasiḥ ass-agi yenɛettab, yenmerrat, yeqbel sebblen-t, yeqbel wten-t, yeqbel ḥeqren-t lɣaci, stehzan deg-s, ɛla ǧal n teglizt-ines. I diɣen netta argaz ilaq ad inɛettab ɣef tmeṭṭut-is, ad yazzel ɣef tmeṭṭut-is, ad yawi leɛtab ɣef tmeṭṭut-is. Ayɣer? Axaṭer d Sidi Ṛebbi i t-yerran, Sidi Ṛebbi yerra argaz d ameqqran n twacult. Voilà. Yerra, amek ad d-nini, d ccaf n tmeṭṭut, yerra argaz d ccaf n tmeṭṭut. D nniḍam, ulac, mačči d ccaf, mačči d kra, lameɛna d nniḍam i yexdem Sidi Ṛebbi. D nniḍam i yexdem Sidi Ṛebbi. Donc, Ṛebbi yeẓra d acu i ixeddem. Bien sûr. Akka, donc, nenna-d ur tt-id-yekkis ara deg uḍar n urgaz, i wakken argaz-nni ad tt-yeɛfes. Ala. Tu vois? C'est pour ça, Sidi Ṛebbi yefka-d aḥulfu n leḥmala ara yilin gar sin, argaz akked tmeṭṭut-is. Ayagi d ayen ara ten-yessufɣen, yeɛni ulamma ɣer zdat, d ayen ara ten-yezdin s dderya, ad d-fken tudert pour des générations, yeɛni, futures. Donc, annect-agi, ad nwali d akken Sidi Ṛebbi yebɣa ad yexdem s urgaz akked tmeṭṭut-is, yeɛni, il veut construire toutes des générations, il veut faire une vie, yebɣa ad yexdem une vie, tudert, tu vois. Donc, Ṛebbi yeẓra d acu i ixeddem. Nekni ass-agi ur ilaq ara ad s-nili d les rebelles. Hein? Ad nreẓ nniḍam yebɣa ad yexdem Sidi Ṛebbi. Tu vois? Akken i d-nniɣ aussi, aṭas n yergazen i ssneɣ akkagi, nekkini xedmeɣ di l'hôtellerie, xedmeɣ akka akked yettbehhiren, xedmeɣ, walaɣ kra n yergazen sɛan tilawin-nsen, sɛan dderya, lameɛna sɛeddayen lweqt-nsen di berra akter n wayen sɛeddan deg yexxamen. Sɛeddayen lweqt-nsen akked leḥbab-nsen akter n wayen sɛeddayen akked twaculin-nsen. Ttwaliɣ belli tilawin-nsen wwin-tent-id ccɣel les machines à laver kan, bac akken ad sen-ssirden iceṭṭiḍen-nsen, neɣ d les cuisinières, i wakken ad sen-d-ssewwent lmakla-nsen, i wakken ad ṛebbint dderya-nsen. Lameɛna aḥulfu i k-d-nniɣ akka, leḥmala-agi ad tt-ḥemmlen axaṭer d tameṭṭut-nsen, yefka-yasen-tt-id Sidi Ṛebbi, yettwakkes akk lani di lmux-nsen. D'ailleurs, ttruḥun ṭṭafaren tilawin di berra, ttaǧǧan tilawin-nsen deg uxxam. D tidet i d-nenna. Wagi, xaṭer qqaren-ak, axir tidet qerriḥen wala lekdeb yessefraḥen. Imi nehḍer ɣef wayagi kulli, mais nekkini sḥusfeɣ aṭas, aṭas, sḥassfeɣ aṭas, aṭas ɣef wayen d-iḍerrun deg annect-agi. D acu kan, ilaq ad uɣalen ar Sidi Ṛebbi, s abrid-agi n Lmasiḥ, i k-iqqaren, ḥemmel ay argaz, ḥemmel tameṭṭut-ik. Iqqar-as i tmeṭṭut daɣen, a tameṭṭut, ḍuɛ argaz-im. Tili ṭṭaɛa, ad yili leqder, tili leḥmala, tili leḥnana, wa ad ifhem wa, wa ad yawi i wa, wa ad iṣber i wa, i wakken ad ssiwḍen ad xedmen axxam, ad xedmen tawacult igerrzen, yettubarken. Yeɛni ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, nekkini seg wasmi zewǧeɣ, ṣafi tura qrib 7 snin ayagi deg mi zewǧeɣ, aṭas n leḥwayeǧ akka i d-yeḍran akka di tudert-iw, aṭas, bon, c'est vrai, ur d-qqareɣ ara je suis parfait, meḥsub dayen wwḍeɣ ɣer leqdasa tameqqrant, ala, d lekdeb, ur zmireɣ ara ad skiddbeɣ annect-agi, aṭas n tikwal i ɣelḍeɣ, aṭas n tikwal i sxeṣreɣ akkagi ara tmeṭṭut-iw, lameɛna acu yelhan, acu i d-iɛeǧben mliḥ, mliḥ, acu vraiment yefkan afud ad rnuɣ, ad kemmleɣ ɣer zdat di zzwaǧ-agi-inu, di kullec, d ssmaḥ yellan gar-aneɣ am nekkini akked tmeṭṭut-iw, xaṭer cwi kan d tamasiḥit, tefhem-iyi, tettsaɛef-iyi, tettqadar-iyi, tettawi-yi, tettɛawan-iyi vraiment. Nekkini daɣen, lawan da daɣen ttawiɣ, ttsaɛfeɣ, d imi i k-d-nniɣ, même arraw-nneɣ zemren ad ttwaṛebbin s l'équilibre mental, ad imɣuren, ad fehmen, ad ttwalin d leḥmala gar-aneɣ, tfehmeḍ amek? Alors nekkini sincèrement, zik, jamais ẓriɣ baba yeṭṭef-d akka yemma, neɣ yeṭṭef-itt seg ufus, neɣ, bon, faqeɣ ara s wannect akka ɣur-neɣ d lɛib, d lɛib. Ad s-tiniḍ mačči d tameṭṭut-is. On dirait, mačči d tameṭṭut-is. Ad yelḥu urgaz di lexla, neɣ ma ruḥen akka lexla s azemmur, ad ruḥen ad dduklen akken, jamais leḥḥun akka, akka d-nniḍ akka, idis s idis. Argaz ttafeḍ izwar 10 lmitrat neɣ 20 lmitrat, tameṭṭut-is ar deffir s uqecwal ad tleḥḥu ar deffir. Ulac tadukli-nni. Et pourtant, ruḥen ad xedmen yiwet lḥaǧa. Justement, une parenthèse tagi uqecwal, ad twaliḍ argaz yerkeb ɣef uɣyul. Tikwal, akka i iḍerru. Wid yesɛan iɣyal, wakken ur ileḥḥu ara, tameṭṭut-nni s uqecwal ar deffir. Tfehmeḍ amek? Yeɛni, bon, Ḍerrun leḥwayeǧ yellan. Maɛlic, yeɛni ur d-nenna ara akka d lirit, akka i texdem tmetti-nneɣ, maɛlic, mi ilaq imdanen ad beddlen tamuɣli, xaṭer mačči d lebɣi n Sidi Ṛebbi ad d-yeḍru wayagi, xaṭer nebda-d awal, Sidi Ṛebbi yekkes-d tameṭṭut si lǧetta-ines, seg idis-is, donc ilaq tameṭṭut ad tili dima ar s idis-is. S tidet awal, aṭas, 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 aṭas i nezmer ad d-nini, lameɛna idhem-aɣ-d lweqt. Arezqi, heggi-d tagiṭart-ik. Ad nuɣal s ameslay. Voilà, yezmer lḥal ad nuɣal i wakken ad nkemmel ameslay, imi nebɣa ad d-nini i wid i ɣ-d-ismuqulen belli tidwilin-nneɣ ttmestabɛent akka, mi ara d-nawi un sujet, ass-agi newwi-d ɣef urgaz akked tmeṭṭut-is, ur d-nekfi ara ameslay, donc nezmer ad nkemmel di tedwilin nniḍen, donc ttɣamayet-d akka yid-neɣ, yella wayen ara neḥfeḍet jmiɛ s tdukli. Arezqi. Ccna-agi tehdu i wikad akk llan iɣelḍen lǧiha tlawin-nsen, neɣ tilawin iɣelḍen lǧiha yergazen-nsen, ad sen-nini Sidi Ṛebbi iḥun fell-awen. Taki d taẓallit, ḥun fell-i, ḥun fell-i, meɛna Sidi Ṛebbi yettjawab-d, qqar-as daɣen, iḥun fell-i, iḥun fell-i. Amin. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, burek-aɣ-ten irkul. Ḥun fell-i, ḥun fell-i, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi d amednub i lliɣ, ḥun fell-i, amin. Sired-iyi, sired-iyi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi ul-iw yumes, sired-iyi, amin. Ɛfu-yi, ɛfu-yi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, s yisem n Sidna Ɛisa, ɛfu-yi, amin. Iḥun fell-i, iḥun fell-i, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi d amednub i lliɣ, iḥun fell-i, amin. Yessared-iyi, yessared-iyi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi ul-iw yumes, yessared-iyi, amin. Yeɛfa-yi, yeɛfa-yi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, s yisem n Sidna Ɛisa, yeɛfa-yi, amin. Yeɛfa-yi, yeɛfa-yi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, s yisem n Sidna Ɛisa, yeɛfa-yi, amin. Alléluia. Amin. Amin, amin, amin. S tidet a Sidi Ṛebbi, d imednuben i nella, d lɣalṭin i nella zdat-k, imi s tidet ulac win zeddigen deg-neɣ anagar mmi-k ɛzizen, mmi-k yellan d aqeddis, yellan d azedgan mebla ddnub. Sidi Ṛebbi, ass-agi ad nessuter i wakken, yeɛni, tsemḥeḍ ddnubat-nneɣ, yeɛni, nesteɛṛef belli zdat-k d imednuben i nella, d imḍeɛufen i nella, ɣef wannect-a i k-nuḥwaǧ di tudert-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. Mi imdanen yakk xḍan i lɛaḍima-inek, axaṭer d imednuben ay llan. A Sidi Ṛebbi, nessaram d akken, yeɛni, nenna-d ayen ilhan, nessaram d akken nɛawen wid i d-iqqimen akka yid-neɣ. A Sidi Ṛebbi, nnal ulawen yerrẓen, nnal les couples akka, lfamilyat yemsefraqen, a Sidi Ṛebbi, argaz akked tmeṭṭut-is, i wakken ad yili leqder, ad tili leḥmala, ad tili lemɛawna, a Sidi Ṛebbi, ad ṭṭfen afus deg ufus i lmend n dderya, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-ffɣent des générations zeddigen ar zdat, a Sidi Ṛebbi. Barek agdud aqbayli, a Sidi Ṛebbi. Barek tamurt n Lezzayer, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sers-d lehna-inek, sers-d ṛṛeḥma-inek, a Sidi Ṛebbi. Sdukkel, a Sidi Ṛebbi, tagmat, a Sidi Ṛebbi, di tmurt n Lezzayer, a Sidi Ṛebbi. Lehna-k ad d-tẓur ulawen, ad d-tẓur ixxamen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Mkul yiwen ad t-yekcem lferḥ, ad t-tekcem lehna, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Lmasiḥ. Amin. Imdukal, timdukal, ihi, neǧǧa-ken di lehna d lxir. Nessaram kan ad d-ternum ad teqqimem yid-neɣ i tikkelt nniḍen. Arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d ma tebɣam Linǧil n Lmasiḥ. Amin. Neǧǧa-ken di lehna.